Desire and To me he hath made known, nor why unworthy Christ in love redeemed me for his own. But I know whom I have believed, and am persuaded that he 안녕하십니까? ¿Cómo están? 반갑습니다. Mucho 되게 gusto. 오랜만에 온 것 같습니다. Parece que vine después de mucho. Que veamos y creamos. También los que estaban crucificados con él le injuriaban. Cuando vino la hora sexta, hubo tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora novena. Y a la hora novena Jesús clamó a gran voz diciendo: Eloi, Eloi, lama sabactani, que traducido es: Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Y algunos de los que estaban allí decían al oírlo: Mirad, llama a Elías, llama a Elías. Cirenemanta Simón Alejandro yoj Rufojtawan tatan campomantaka hampushajtin Jesuspa cruzninta mana munashajta lijraricharanku Jesusta pusaranku Golgotas nisqa oroman chayniyta munan t'ojlupata chanta Jesusman qoyta munarqanku pinuta mirawan Chayra chajrusqataj paytari mana ujyarqachu. Jesusta chakataytawan soldadosqa p'achasninta rak'inakoranku suerteta choqaspa chayman jina sapa uj apakapunanpaj. Jesusta chakatashajtinkoqa tutamanta 9 hora karqa. Imamantachus juchachasqanku qhelqasqata chay jina karqa judiospa reynin nispa. Jesuswan khuskata chakatallarqankutaj iskay suwastapis ujnin pañaman ujnintataj lloq'eman. Ajinamanta Diosmanta qhelqasqapi paymanta nisqan junt'akorqa payqa juchasapaswan yupasqa karqa nispa. Chaynejta purejkunaqa umankuta chiwirispa Jesuspaj rimarqanku qan kanki templota urmachej 3 p'unchaypitaj sayarichej qan kikiykita salvakoj chay cruzmanta jurayk'amuy nispa. Ajinallatataj kuraj sacerdotes leymanta yachachejkunawan Jesusta asipayaspa ninakusharanku wajkunata salvarqa jinatapis payqa mana salvakuyta atinmanchu kasqa. Kunanqa Cristo Israel reynin jurayk'amuchun chay cruzmanta chanta rikuspa creenanchispaj nispa. Ajinallatataj chay iskay paywan chakatasqaspis rimallarqankutaj. Chawpi p'unchay kashajtin tukuy chay qhepa chay cheqata laqhayaykumorqa sumay horakama. Chay kikin horallapitaj Jesusqa sinch'ita qhaparerqa Eloi, Eloi, lema sabactani nispa. Chay niyta munan Diosniy, Diosniy, imaraykutaj saqerpariwankiri nispa. Kay kamañawarinchis imanakashankichis hermanos. Qaninpapis noqa Israelman rispa ñawpajta Estados Unidospi campañapi kaspa chanta chaymanta Israelman rispa cantata Estados Unidospi sinch'imanta mana qonqanapaj hina chay kara. Ari Estados Unidospi 5,000, 7,000 ajina sillasta paykuna alquilasqanku ashkha runas cantataman chayamuspa jinallamantataj manaraj cantata qallarishajtin invitaspa pastores llaman 400, 200, 300 ajina ashkha pastores paykuna khuskachakuspa. Imatataq noqa niyta munani? Uj wawallapis qanchis sutita yachan Jesucristo juchasninchis nejta pay ñak'arichisqa kasqanta. Jesucristo juchasninchis nejta ñak'arichisqa karqa chay juchasninchis pampachasqa kanan tiyan nichari. Juchanchis pampachasqachu Jesucristo wañuynin nejta. Chay nejta chaqamanta ashkha cristianos kay pachapi kajkuna mana kayta sumajmanta riqsinkuchu Jesucristo juchasninchis nejta pampachanpis astawanpis waqankuraj ajinata kawsaspa. Kunan kutipipis noqanchis ari Israelwan celebraspa bilaterales chayta 60 watas ari chay hina watas qhipapi misiones nuevas qallarisqa karqa chari 60 watas hunt'aspa ari kunankama astawan parlanichayqa Jesucristo wañuyninmanta. Kunan p'unchay mana kanchu pillapis mana yachaq Jesucristo wañuyninmanta. Jesucristo juchasninchis ñak'arichisqa kasqanmanta. Noqanchis huchayuq hap'ikunas karqachari astawanpis huchamanta pampachasqa kanchis. Uj kawsaqay karqa tataypata kay escuela laytupi sonsan chaypi. Chanta wakin kuti, ah tatay cuadernoy manaña kanchu nispa, ah mana qullqi kanchu imatataq ruwasunman. Ari libreriaman niy chanta tatay pagapusunqa nispa. Chanta noqa nej kani imataq kanman mana quwanqa chay nispa. Ari chanta chay dueño yachan ichari noqa tataypata wawan kasqayta chayraykus chay dueño libreriamanta cuadernota jaywawan. Ah noqa mana yachanichu tatay pagapunchus manachus chayta ichari chayraykus ari chanta libreria laytunta pasaspa ah mana noqa pasay atispa manchakuspa ah tatay watejmanta cuadernoy mana kanchu. Ah qaninpa noqa pagarqaniña iskay cuadernosmanta riy mañakamuy ajinata chanta pay kawsaqes kaspa tataywan ah noqa ari noqa astawan qullqillapi piensanichari ari chanta qullqiwan riy atini mana qullqiwan mana riy atispa ay qaninpa noqa paganiña junt'apuniña debesqanchista qaninpaj paganiña uj uj cuadernomantawan nispa chanta señor nispa ah señor noqa cuaderno rantej jamuni tatay paganiña nin noqa apanayta niwan ah ari apay ari chanta noqa ajllarispa apakamunay karqa ay mana nima manchachikuspa apamuspa ah tatay junt'anpis junt'ata imaraykutaq noqa mana sumajtachu kasaj noqa cuaderno apaspari ari qankuna kayta entiendenkichischu kay ejemplota Jesus juchasninchikta ñak'arichisqa ñak'arichisqa karqa nin chay Bibliapi nishan Jesucristo cruzpi ch'akatasqa karqa juchasninchisnejta chan ah watejmanta pagasunman chay mana watejman pagananchischu tiyan chayri juchasninchiknejta junt'anña ari ajina parlarispa noqanchis juchallispa Jesus tukuy juchasninchista junt'aspa. Ari chaynejmanta cheqamanta Bibliapi parlashanchis imataq ñak'ariyri ashkha iglesia ashkha cristianos iglesiaspi ninku ah paykuna ninku Jesucristo cruzpi ñak'arichisqa karqa nispa chanta wasiman ari cruzta ch'akatasqata churanku chaykunata churankupis aswanpis paykuna ninku juchayuq kasqankutaraj chanta Jesus cruzpi ñak'arichisqa kaspa manachu juchasninchista pampacharqa ah Jesucristo ah pay fracasanchu mana ichari pay juchasninchista pampachan ashkha iglesias kunan p'unchaypis yachachinku pastores ah noqanchis juchayuq kasqanchismanta 1962 watapi noqapis iglesia presbiterianaman rispa 1950pi ah karqa guerra kay 25 de julio chaypi ichari chanta kay maqanakuypi ah chaynata ashkha ñak'ariy kaspa Kim Il-sung ari kunan ari lloq'e lado kajkuna ninku nin ari paykuna Corea del Sur paykuna ari chaykama Corea Nortemanta jamuspa uj kutipis Alemaniapi uj coreanowan tinkukuspa ah allinpacha jamun ah Corea Norte jamuni Corea Surmanta jinata parlarispa chanta kay secreto del perdón del pecado chay librota payman jaywaspa ari pay mana libro jap'ispa chanta politikamanta parlarispa chanta nerani ama parlanachu politikamanta nispa ari Corea Nortemanta jamuspa ah paykuna khuchita mikhuspa ari mamay sumaq tukuy sunqunwan uywashajtin ari jamuytawan pistolawan chanta mamayta tanqarpaspa chanta khuchisman disparaspa chanta disparajtinku Ari chanta maman urmatin tukuy wawasnin ayqeraspa. Ari noqa mana imanayatispa khuchita ichari nillataq yachanichu imatas paykuna parlanku. Ari paykuna tukuy aycha mikhuraspa uchkitallanta saqerpaspa ay ari ama parlanachu politikamanta karumanta pacha hamunchis ari astawan allinmanta parlanachis Jesucristomanta parlanachis ajinata payman nispa astawanpis mana parlay atispa. Ari chanta kay libro secreto del pecado mana pay hap'ikuy munarqachu. Ah, uj suyumanta kanchis hap'iqay nispa. Ari chanta hap'itawan pay ñawrinchus manachus astawanpis. Ari chay maqanakuypi sinch'i phutiypi kawsaspa. Noqa rijurani imaynatachus mamay wañusqanta, imaynatachus tatay wañusqanta, imaynatachus kuraqniypis wañusqanta, imaynatachus ari paykuna wañusqanta, imaynatachus tukuy paykuna wañusqankuta. Ari mana kanchu astawan hatun ñak'ariy wañuymanta. Chanta munasqa mamay manaña samaqespa. Paywan kashaspa aswanpis pay mana yacharachu noqa ladonpi kashasqayta chay ratupi noqa tiyapuwarqa noqa qanchis watayuq kashaspa ay imaynatachus noqa chayta parlariyman chayri chanta uj killa pasatinkuraq ni cuartelman rispa chanta tatay ari chanta guerraman rispa mana mamay tatay kajtin ari kuraj hermanay kaspa chunka phishqa watayuq chanta ujnin chunka kinsayuq chanta noqa qanchisniyuq sullk'aytaq tawa watayuq ayna qhepakuspa chaymanta mamay chaypi wañuspa. Chanta chay hatun ñak'ariy apamuspa kawsayniyman Jesucristo wañuynin. Jesucristo wañuynin sinch'i wajinamanta karqa mamay wañuyninmanta Jesucristo ñak'arichisqa karqa huchamanta salvanawanchispaq Jesucristo cruzpi ch'akatasqa kaspa cruz patapi kashaspa pay ajina horasta ñak'arispa. Jesús mana qhesacharqachu pay chay ñak'ariyta hap'ispa ari noqa hina saqra runata salvananpaq huchasniyta pampachananpaq huchasniynejta pay llawarninta hich'aspa cruzpi ñak'arichisqa karqa. Ni hayk'aq noqanchis Jesucristo fotopi rikhunchis chayri may chhikatachus pay ñak'arirqa. Ari noqanchis yachanchis astawanpis mana ñawpaqtinchiswan rijunchischu. Ari ashkha horasta cruzpi warkhusqa kaspa chanta chay pillupis khishkamanta ruwaspa makinpis clavopi may chhikatas pay ñak'arirqa. Imaraykutaq pay chay cruzpi warkhusqa kana karqari imaraykutaq pay chaypi ñak'arichisqa kana karqa imaraykutaq pay llawarninta hich'an imaraykutaq pay mana samaqinankama chaypi karqa huchasninchis nejta ajinata Bibliapi nishawanchis. Kunan p'unchaypis ashkha runas iglesiaman rinankupaq imatataq paykuna ninkuri? Señor, noqa huchayuq kani. Ari Jesús huchasninchisnejta ñak'arichisqa karqa ari sinch'imanta noqanchis nishanchis ah pay wañuynin mana imapas sirvinchu. Ari imataq astawan hatun rimay kanman Jesucristo contranpinri ari astawanpis tukuy iglesia ajinata parlanku noqa Biblia ñawirispa imatataq noqa yachani mana nima yachanichu noqa yachayman astawan Bibliamanta chay ah kayta haqayta nispa astawanpis noqa mana yachanichu chayraykus noqa Bibliallapi creespa kay palabra niyta munan Jesucristo wañuyninmanta noqanchispaq imaraykutaq Jesucristo huchasninchisnejta ñak'arichisqa kanan karqari imaraykutaq Jesucristo llawarninta hich'anan karqa imaraykutaq pay ñak'arichisqa kanan karqari Jesucristo mana ñak'arichisqa kanman karqa chayqa chay maldición noqanchisman jamunan karqa chay maldición noqanchisman jamuspa noqanchis jap'ispa llullakuna, suwana, sajra kayninchis ari chaykunamanta t'aqanawanchispaq pay cruzpi ñak'arichisqa kara. Chanta chaymanta jatun hucha kay Jesucristo cruzpi ñak'arichisqa kaspa chanta ujnin juchayoj kani nispa chay Jesus mana yawar mana juchay pampachatinchu chay parlan chay astawan jatun jucha chay ñak'ariyninmantapis chayqa cruz Jesucristoj cruzninta qhesachana chay cruzninta pisipaj qhawana astawan chay jatun ñak'ariy. Ari kunanpis Seulpi waranqa iglesias ninku noqa iglesiata servini nispa yachankichikchu imatas paykuna mañakunku Tata Diosniy juchayoj kanku nispa ari chay palabra niyta munan Señor qan fracasanki chay chay jina parlanachu kanman imaraykutaq Jesucristo yawarninta jich'arqari juchasninchis pampachasqa kananpaq pay jich'aspa noqanchis juchayuqraq kasunman chay mana llimphuchasqa kaspa chayqa Jesucristo qhasillapaq wañun tukuy p'unchay noqa kaynejta maqanakuni pastorpis pillapis kachun pillawanpis tinkukuspa Estados Unidosman rispa Alemaniaman rispa Coreaman jamuspa ari Techonman rispa Busanman rispa pillawanpis tinkuni noqa chaynejta maqanakuspa arí juchayoj kanchis Jesucristo manaraj ñak'arichisqa kashatin astawanpis noqanchis pay ñak'arichisqa kaspa imaynatataq noqanchis juchayojraj kasunmanri ari uyarispalla juchasapa hina kanchis astawanpis uyarejtinchis sonqonchis nanawanchis imaynatataq ajinata rimanman Jesucristo cruzninpaj ari Jesucristo cruzninta pisipaj qhawaspa chay ñak'arich chay Jesucristoj wañuynin mana jap'ikuspa imatataq pay ñak'arichisqa kaspa noqanchis ñak'arichisqa kaspa chanta ujtaj noqa juchayoj kani nishallampuni kunan kutipis ari nin parlan qankuna runasta rantimushankichis Israelman rispa ajinata parlanku. Ari anciano ajinata wajamuspa ari imaynatataq noqanchis pillatapis qolqanwan rantisunmanri pillawanpis noqa tinkukuspa ari chay rabinopis ari noqa rispa chanta uj horata parlasunchis nispa chanta parlashaspa parlashaspa phishqa horas hina parlarispa chanta noqa nerqani imatachus juchamanta pampachasqa kasayta chanta pay sinch'imanta mancharikuspa chanta jatun kawsaqas kaspa chanta noqa rejtiy pay tukuy munayninwan ari jap'eqaspa ari chanta campañapi tukuy familian kaspa chayraykus noqa agradecesqa kaspa Tata Dios noqanchisnejta llank'ashan chay jatunmanta kaspa noqanchis chaypi ari chay 3500 runas khuskachakuspa chaypi kinsa p'unchay campañata wakichispa chanta khuskachakuspa concierto wakichispa coro gracias concierto musical ruwaspa chay Ashkha takinas wakichispa chayraykus paykuna sinch'imanta kusikuspa noqa rispa chanta jorata palabrata predicaspa mana noqa sinch'imanta parlayta atiranichu ari kay khuskachakuspa chanta ashkha lideres cristianos jamuspa chantapis Israelmanta jamuspa Etiopiamanta paykuna Etiopiamanta ninku ah noqayku kayku ari paykuna yanas kaspa chayri chay unukupis Etiopiamanta rinapis Etiopiamanta ari Salomón tiemponpi ah paykuna Salomonman visitaj kanku. Chanta jamuspa ari Salomón chanta paykuna ninku ah noqaykuyku judíos colorniyoj ninku ari chayraykus ari chaypi tinkukuspa khuskachakuspa lidereswan chantapis alcalde Jerusalenmanta ashkha politicoswanpis ashkha lideres religiosos embajadores ari chanta hotelpi kaspa hotelpipis qhasimanta nin ay may chhikatapis qan chaypi qhepakuy nispa ari imaraykutaj paykuna jinata parlankuri astawanpis ah qhasillamanta qhepakuspa ari iskay kutipi qhepakuspa chantapis ari noqapis ujta niyta munani Jesucristoj wañuynin qhasillapaj kanman kara chayqa ima imapajtaj Jesucristopi creesunmanri ni juchaytapis llimphuchay atinman karqa chay noqa Bibliata qhawarispa Jesucristoj wañuyninnejta juchasninchis cheqamanta pampachasqa kaspa ari kaynejta parlasunman chay ah sut'iyaykamapis noqa parlallayta atiyman astawanpis ñawpa kaj Corintios capítulo sojtapis ari chaypi parlarishawanchis. Ñawpa kaj Corintios libropi capítulo sojtapi chunka kaj paynata nishan. Kaypi soltero kashaspa khuchichakojkuna lantista yupaychajkuna casarasqa kashaspa wajwan khuchichakoj qhari kashaspa warmiwan tukuykuy qharipura jinanakojkuna jinallataj suwaspis mich'aspis machajkunapis maldecejkunapis ch'aukiyajkunapis manapuni Diospa reyninta herenciata jina jap'iy atenqankuchu nishan kaypi chanta oncepi nin ajina karqa karankichis qankunamanta wakin kunanri llimphuchasqaña kankichis ari Jesucristo cruz nejta mana llimphuchay atinman karqa chay chay cruz imapajtaj kanman noqanchispajri Señor Jesús pay qhasilla ñak'arichisqa kanman mana juchasninchis pampachatispa mana jinachu ichari ari pay cruzpi ñak'arichisqa kaspa juchasninchisnejta chay sinch'imanta Bibliapi parlarishawanchis kaypi nishan ajina karankichis qankunamanta wakin kunanri llimphuchasqaña kankichis juchamanta t'aqasqaña cheqan runapajña qhawasqataj Señor Jesús sutinrayku Diosninchispa Espiritun nejta ima. Ari pastor Oxo parpata parlaninkama chay llulla kanman karqa chay noqa pantaykuyman astawanpis Tata Diospata palabran Biblia Tata Diospata palabran pay chay pantaykunmanchu chay llullachu kanman ah astawanpis chiquitallapis jucha qhapakunmanchu noqanchispiri mana ari sinch'imanta kay Bibliapi yachachishawanchis kunan p'unchaypis ashkha runas domingospis. Paykuna ninku huchayuq kani nispa. Ari kunan mana paykuna hina Jesucristo cruzninta saruspa imaraytaq paykuna mana huchanchis pampachay atinchu nispa paykuna pisipaq qhawispa Jesucristo ari contranpi qhawaspa noqa manaraj kay cheqan kajta yachashaspa noqapis iglesia presbiterianaman rispa chaypi yachaqaspa huchayuq kasqayta chanta noqa sinch'imanta kani ah noqa huchayuq kani nispa. Astawanpis pastor mana cheqamantachu parlasharqa Jesús niwanchis justo niwanchis pay santo niwanchis noqanchista. Pay llimphuchawanchis nin imaraykutaq noqanchis huchayuq kani nina ajina parlananchis tiyanri mana entiendenichu. 60 watasta tukuy p'unchay maqanakuspa mana huchayuqchu kanchis. Ari pay ñak'arichisqa kaspa cruzpi huchasninchis niqta. Chanta tatay libreriaman kawsaqinpaq rispa chaypi chanta hunt'aspa cuadernos noqa rantisqayta chanta pay cuadernos niqta hunt'aqtin ari chanta mana cambio hap'ispa chanta nin ah waway watiqmanta hamuqtin ah wak cuadernota haywanki nispa. Ari chanta pay pagaspa ari tatay ñawpaqmanta pacha pagaspa chanta noqa manchachikunaychu tiyan ah noqa mana ichari libro rantiypaq mana noqa imatapis ruwanayñachu tiyan. Ah señor tatay pagasunkichu pay paganñachu ari tatayki paganña. Gracias kunan noqa apakapusaq. Ari ajina sumaqmanta parlaspa ah mana huchayuqchu kani. Ari Señor Jesucristo imatachus tatay pagan cuadernota hinallamantataq hunt'an tukuy huchasninchis niqta ari kunan justos kanchis ari kunan chaqamanta mana imapis kanchu qhesachananchispaq ari Biblia mana chayllamantachu parlashan Romanospipis parlashallantaq tukuy huchallikusqanku niqta nishan. Ari uj huchayuq kaspa chanta Biblia qhawarispa ari kay 24pi nishan hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaspa chayqa runapaq qhawasqa kanku Cristo Jesusta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku pitaq niwanchis Tata Dios noqa mana nima ruwanichu aswanpis qhasillamanta Jesucristo kacharichisqa kasqankurayku ah uj llimphuchasqa kanki kunanqa santo kanki ajinata Bibliapi nishan Tata Dios nishan kunan p'unchaykunapis runaswan tinkuspa nin paykuna ninku sectas kankichis nispa imaraykutaq imaraykuchus ninchis ah huchayuq huchamanta pampachasqa kasqanchista Jesucristo yawrinnejta. Ah qankunapis ajinata ñawpaqta parlarankichis ichari ari qankunapis nispa huchayuq kani nispa chanta Bibliata uyarispa pastor Oxopar parlaqtin qankuna huchamanta pampachasqa kaspa chayraykus pastor Oxopar agradecinkichis ichari ajinachu manachu ah pimanta agradecinchis pastor Oxoparmanchu Jesucristomanchu ah a ver chayqamanta parlariychis ah Jesús ninaykichis tiyan mana ah pastor agradecekashani mana jinata parlanaykichishchu tiyan ari ajina kajtin ah noqa Jesuspata Jesusta traicionayman Jesús santificawanchis ari chay rato kaspa ari ñajitakama huchayuq kaspa huchanchis pampachasqa kaspa kunan santo kunan justo kanchis kunan llimphu kanchis ari chay p'unchaypis kallarqataq kawsayniypipis. Chay p'unchay ari tukuy cuerpoy Jesucristopaj kaspa mana chayraykus ah noqa cruzpi ñak'arisqachu karqani nitaq chaynejtapis ñak'arinichu. Chanta noqa ah Israelman risaj nejtin iglesia pasaje pagaspa chayraykus noqa agradecespa chanta hermanos rikuspa ah paykuna mana pasaje kajtin ari ama llakikuychischu chanta paykuna nispa. Ari chanta chay grupo ganaspa atipaspa paykuna chay nisqanku ah chanta paykuna ah chaywan qorichis nispa. Chayraykus chaynejta Tata Dios agradecespa ari kunan sirvispa allin kajmanta Jesucristota jaywaspa cuerponchista tukuy imanchista jaywaspa astawan allin chaykunamanta juchanchis pampachasqa kaspa juchasninchis Jesucristo yawarnin jich'asqannejta allinpuchasqa kaspa ari noqanchis parlarqanchis juchayuq kani nispa ari chanta kay palabranejta sinch'imanta kusikuyniyuq kaspa chanta sonqonchispis Jesucristowan kaspa Jesucristo sonqonchisman jamuspa ari mana manchachikuspa wañunanchis kashajtinpis chay jinamanta evangeliota willaspa ari ajinamanta runaspis juchamanta pampachasqa kaspa chay jatun bendición juchanchismanta llimphuchasqa kasqanchismanta kunan p'unchaypis ashkha runas Jesucristo yawarninta qhawanku uj alqopis wañunman ajinata Jesús juchasninchista ñak'arichisqa kasqanmantapis ashkha runas juchayuq kani ninkuraj ari runas coreana runaspis niwanku ah qankuna secta kankichis nispa yachankichis imaraykuchus noqanchis Jesucristo yawarninnejta llimphuchasqa kani nejtinchis imaraykutaq secta kankichis chanta noqa uj hermanoman wajyararani. Ay imapajta parlanki chay pastor ni pastor jinapischu nispa ari chanta niyta munarqani ah a ver qhawarisun pitaq pastor kasqanta ari ajinata niyta munarqani ari noqa sinch'i kusisqa kani chay jucha pampachasqa kasqaymanta ari wakin juchapi riqanku aswanpis noqa juchamanta llimphuchasqa kani noqa santificasqa kani Tata Dios chanta uyarispa ari noqa runata jina chanta pay llank'aspa ñawpajtapis. Ari chanta nispa ah noqa santo kanaypaj alfombra phawanay tiyan Jesucristo mañakusqayta uyarinawanpaj nispa aswanpis kunan pay noqata uyariwaspa punkusta kicharin evangelio parlajta saqewan cantata navideña wakichispa ari wasipi jamuspa 500 pastores chanta 300 pastores noqapis ari parlaspa iskay horata jinalla wakin kuti ah kusisqa kaspa chanta ah Jesús juchanchista llimphuchan chanta pastor ñawinta kicharispa amén amén nispa uj kutipis niwarqa tatay nin khuskamanta iglesiaman rinachis ari uj hora iskay hora jina kashan nispa chanta chay iglesiaman rispa. Ari chanta chay pastor khuskachaspa chanta chaypi noqa predicaspa jinamanta chay p'unchaypi juchamanta pampachasqa karanku chanta ashkha hermanos juchamanta pampachasqa kaspa chay iglesiamanta chanta q'ayantin ari oficinaman jamuspa ni willarqanchispichu imaynamantataq pay jamurqa ari kawsaqen Latinoamericapi kaspa chanta kawsaqen ari Nueva Yorkman jamuspa chanta payman waqyaspa Ah, noqa Nueva Yorkman hamurqani. Ah, imaraykutaq Nueva Yorkman hamunki? Ah, noqa hamuni pastor Oxopawan tinkukuq. Ah, pastor Oxopar iglesiapi predicarqa. Ah, noqapis qanwan riymanchu? Ah, arí, ahinata chanta khuskamanta hamuspa. Ari kunan kutipipis kantatapi chanta chay culto paqarinmanta domingopi ch'isin chanta noqa evangelio predicarispa. Ari chanta ashkha runas mana ujllapi creatin suq phishqa suqta kutis parlananchis tiyan chanta pastorpis ari kusisqa kaspa kusiymanta nimata ruwayatispa chayta noqa rikuspa ari chay kusikuy ari ujllamanta pampachasqa kananku Jesucristopi creespa chanta noqa nini qan riqsinkichu Romanos librota capítulo kinsata versículo iskay kinsamantapacha. Ah, iskay chunka kinsapi ajinata nishan tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninmanta k'anchayninta mana tariyta atinkuchu ninku chanta riqsinkichu iskay chunka tawayuqtapis nin chanta ashkha ninku imataq chay iskay chunka tawayuqpi nin ari kunan iskay chunka tawayuq astawan jatunmanta kay iskay chunka kinsayuqmanta iskay chunka kinsayuqpi nishan juchallikusqanchista iskay chunka tawayuqpi nishan Jesucristo ñak'arichisqa karqa juchasninchisnejta ajinamanta noqanchis ari justificasqanchis qhasillamanta yawarninnejta ari pitaq justo niwanchisri Tata Dios imaraykutaq ari Jesucristo cruzninta qhawarispa ari mana pastor Oxopar allin ruwasqantachu mana pay ofrendasqannejtachu mana pay imatapis ruwasqannejtachu Jesús pay jap'ikuspa kunan ñak'arichisqa kaspa juchasninchisnejta chayraykus justos niwanchis. Ari tataypata kawsaqen tiyapun uj librería. Chanta tataymanta nin, ah tatay noqa cuadernota mana, ah mañamuy nin. Ari tataypata kawsaqen kajtin ichari chanta noqa rispa, ay señor, ah tatay niwan ari noqa uj cuaderno apanaypaj nispa. Ah ari apay apay, ah gracias. Ari chanta utijmanta manaña cuaderno kajtin ari pagaspa ujnejta ah ñawpajta noqa mana ari kutichipuwajtin ah chaypi noqa paganiña chaymanta utijmanta mañamuy nispa. Ari astawan pagaspa chanta ari tatay ñawpanta pagajtin noqa sumajmanta kaspa ah señor tatay paganiña nin cuadernota apanaypaj ari pay paganña apay. Chanta noqa apamuspa ari mana noqa llakikunichu chayri mana machikunichu imaraykuchus ñawpajmantapacha tatay junt'apunña. Ari ajinallamantataq Jesús juchasninchista pay junt'anña. Ari manaña parlananchischu tiyan juchayuq kani nispa qankuna yachanaykichis tiyan Jesucristo yawarninnejta juchanchismanta pampachasqa kanchis. Ari mana wajta parlanaykichischu tiyan. Ari qankuna kusisqa kanaykichis tiyan. Ari noqanchis ari tukuy juchanchista pampachawasqanchismanta ari noqanchis juchallispa ari tukuy juchasninchisnejta llimpuchasqa kaspa ari kunan manaña juchanchis kanchu noqanchis kanchis cheqan runas noqanchis kanchis justo chay jina sonqoyuq kaspa ari kunan Señorpata sonqo qankunawan kaspa ajinamanta ari chanta chayta parlarispa runasmanpis ari wakin runaspis ari paykunapis juchamanta pampachasqa kanku noqanchis jina chay ari chay jatunmanta chayri mana qankuna yuyacharkatinkinchischu. Ari noqanchispis kay ministerio apaspa kay hatun kusikuy ari kunan kutipipis kay tour kantata ruwaspa Estados Unidospi noqa nirani. Chanta huk kuti noqa Hapchonman rispa imaraykutaq noqa Hapchonman rirqani imaraykus hermanos Hapchonmanta nin ah pastora ama kaychu hamuy kay iglesia Hapchonman ari Hapchon huk k'uchitupi kashan ari chanta mana chayman riyta atispa ari chanta noqa risaq nispallapis chanta huk kuti kantatana vidaña ruwaspa Quimchopi chanta tukuy chaytawan ari chunka horas hina kaqtin chanta chay kutipi ari Chinchopi qhapakusunchik nispa ah Hapchonman rinanchis tiyan nispallataq chanta chawpi tuta hina kaqtin chanta tukuy paykuna kuskachakuspa chaypi palabrata predicaspa chanta tukuy wasinkuman kutipuspa chanta ultimo hamuspa huk hermana chanta qayllakuspa pastor ay manaña qusaywan kawsay atiniñachu iskay chunka kinsayuq watasta paywan kasarani ari chanta kasarakuqtiyku pay mana machaqchu. Ari chanta kay alcohol arrozmanta ari chay fuerte nin chanta pay nin ah qusay machan llank'ayninpipis nin chanta kay hermana nispa ay manaña aswanpis kawsay atinichu kay runawan nispa kunan ah wasin ñak'aymanta kutimuspa ah chay tukuy ima llimphuchaspa chanta pay sinch'imanta ñak'arispa ay imaraykutaq chay sinch'i nanasunki nispa tapurispa. Ah ni huk huk wawata escuelamanta ay qan kayta uqharinki chay noqa pagasayki nispa chanta ofrendata uqharinqanku nispa chanta nirani hermana ama waqaychu q'aya qusaykita pusamuy ari noqapis puñunay karqa imaraykuchus chawpi tutaña karqa chanta puñuq riytawan q'ayantin qusanta pusamuspa imaraykus chay alcohol arrozmanta huch'uypasta tomariqtinpis ari aswanpas pay botellamanta tomarispa upyarispa chanta q'aparispa ay machaspa chanta paypi chanta noqa qusanwan parlayta qallarispa imaynataq paywan parlanay karqari chanta yuyarikur yuyarirqani huk versiculo Bibliamanta Hebreos capítulo chunka capítulo chunkamanta versiculo iskay chunka tawamanta imaraykus huk ofrendawan tukuyninchista ari chiqanpaq llimphuchawanchis nishan. Kaypi nishan ruwan nin Jesús ruwaspa pay ofrenda hina haywakuspa chanta llimphuchawanchis wiñaynintinpaq chanta noqa nirqani kayta ñawiriy nispa hermanoman pay machasqa kasharqa chanta ahinata ñawirirqa chay chanta ah hermano qan llimphuchu kanki ah mana noqa llimphuchu kani nin Bibliapi imatataq nishanri Bibliapi nishan qan chiqan kasqaykita wiñaynintinpaq ari ahinata nishan ah qan chiqan kanki chari ay mana noqa chiqanchu kani nin ari kunan nisqaykichu chiqamanta Tata Diospa nisqanchu chiqamanta ari yuyayniyki pantaypi kashani chari Bibliapi nishaqa chiqamanta kasqaykita manachu aswanpas manachu chiqan runa kankiri Bibliachu astawan chiqamanta yuyayniykimanta ari chanta iskay chunka minutos paywan parlarispa chanta iskay chunka minutos hina parlaytawan Ari chanta nin cheqanmanta santa willaynintinpaj chanta ajinata ripuspa chanta puñuytawan chanta rich'arispa chanta pay heladeramanta urqhuspa watejmanta chay machanampaj chay alcohol arrozmanta chanta chay tomana munaynin manaña karachu chanta hermano kinsa kuti intentasqa alcohol saqenampaj chanta kinsa kutita ari saqey munaspa pay mana atirachu ari chanta yuyayninpi ñak'arispa ah mana ujyanaychu tiyan mana ujyanaychu tiyan astawanpis ari watejmanta ujyaspa ari chanta pusaj watallasta jina sapa p'unchay ujyaspa chanta chay p'unchay ima nintaj Bibliapiri ari nin noqanchis llimphuchasqa kasqanchista wiñayntipaj ah qan cheqamanta kanki chayri mana cheqamanchu kani ari Biblia nin cheqan kasqaykita qan ninki mana nispa Bibliachu cheqamanta qan nisqaykichu cheqamanta ah chanta astawanpis qan cheqanchu kanki ah mana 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 cheqanchu kani ari chanta paywan ajinata parlarispa ari chanta ajinata ripuspa chanta chay alcohol jap'irispa ah kunan saqespa chanta mana ujyay munaspa heladeraman saqespa chanta q'ayantin watejmanta q'ayantin watejmanta ari chanta kunanpis q'ayapis ah manaña ujyayta astawanpis munaspa chanta chayta uyarispa ah pastor mana yuyanichu chay kutimantapacha nispa ari ñawpata noqa mana alcohol kajtin noqa phiñarikoj kani chanta nirani jamuy seminarioman chanta seminarioman jamuspa ari kunan pay pastor kaspa kunan sinch'imanta evangeliota predicashan ari kay mana ruwakunchu noqa ruway munasqaynejtachu Jesús ari payta ruwaspa ari chay sonqota jap'ispa ari chanta kay ari sonqonman junt'ajtin chanta ruwan ari entiendenanpaj juchan llimphuchasqa kasqanta sonqonpi chanta uj kayta uyarin chay ari chay cheqamanta juchanchis pampachasqa kasqanta ari chaypi jucha tukuych'asqa kasqanta ari chay kusisqa kanchis ari agradecesqa kaspa kusisqa kaspa chay p'unchaymantapacha ari evangelio parlana sumajmanta ari kunan kutipipis evangelio willaspa ashkha runasman ari chanta agradecespa kanapipis ari vicepresidente kaspa chanta vicepresidentejta warminpis Coreaman jamuspa ari chanta vicepresidente nispa ah qan pastor tinkukunayki tiyan ari mana tarispa vicepresidente chanta chay p'unchay noqa Keniamanta lojsispa chanta nerqani ah noqa sut'ita risaj nispa ari chanta predicaspa vicepresidentemanpis ajinamanta juchamanta pampachasqa kaspa chanta maki churaspa noqa mañakuspa umanpi kunan kutipipis ari presidente jina kaspa ari chanta presidente waj candidato yanapaspa ari chanta presidente kajtin ari juzgadopi nispa ah pay presidente kasqanta ari chanta tukuy runaspis mana presidente kay atispa Chanta pay marzo killapi ñaman invitaspa chayrayku Tata Diosman agradecesqa kaspa. Ari sapa kuti pay parlajtin runaspata ñapanpi nin ah kanpicha noqapi noqapaj mañakushan nispa. Ari chanta paypis huchamanta pampachasqa kaspa chanta Espíritu Santo kawsaspa chanta paypi llank'an ari chanta pay Tata Dios munayninman jina kawsaspa. Ari chanta huchamanta llik'arichisqa kaspa chay sumajmanta. Ari chanta Jesús atiyninwan llank'aspa noqanchis sonqonchis ukhupi. Ari chay musphanapaj jina chanta mana parlayllawan ni atisunmanchu kunanpis. Soqta chunka watasta huchamanta pampachasqa kaspa. Ari soqta chunka watas diaspis kanman ajinata pasaspa ari Tata Dios noqa jina runapi llank'aspa ari chaypis jatunmanta kaspa. Ari wakin kutipis ari millonar chay kunaj ñawpaqenpi noqa palabrata willaspa 31 killa diciembre killapipis ari año nuevo p'unchayta invitaspa chanta khuskachakuspa ari 100.000 runasqa nispa khuskachakuspa kunanpis chay p'unchay ari tukuy transmision saychiktawan ah predicata transmitispa y chanta watijmanta chaypi palabrata parlarispa ari runaspis kay evangelio uyarispa chay jatunmanta kaspa chanta tukuy canales chaynejmanta ninku ari kunan pausaspa chanta paykuna transmitinku sermonniyta ari chanta pastor nispa ari pay sumajmanta uyarispa ari watasmanta noqa kutimushani ari chaypi predicaspa chaypi 100.000 runas khuskachakuspa ari chaypi canchapi junt'a kaspa Tata Dios agradecespa yachankichis imatachus noqa nini chayta Jesús crucificasqa kaspa chanta huchanchista pampachaspa ari mana pastor chanta traductor parlatuwanchis astawanpis qankuna huchasniykichistapis pampachallantaj ari huchasniykichis crucificasqa chayrayku qankuna santificasqa kankichis Tata Dios ñawpaqenpi ari qankuna pastores kaychis ari chanta kallpa kaspa ay kusikuypi kaspa amantas uj qhapariyta munaspa ari imatapis ruwan tukuy ima qonqaspa chanta runas kusisqa kaspa ari chay sinch'i agradecesqa kaspa ashkha runas runas noqanchis jina huchamanta pampachasqa kaspa chanta ministros kaspa graduakojkunapis ari kunan nispa a Estados Unidospi tinkukunapaj ari chanta ari runaspis khuskachakuspa testimonio uyarispa palabra predicaspa ari ajina kusisqa kaspa. Ari nasikuspa mikhunchis llank'anchis p'achallikunchis wakin kutipi rantinchis wasita ari lavarropa rantispa ajinata noqanchis kawsanchis ari kunan uchhikanta cambiaspa ari sumajmanta lavadora rantina auto wasi astawanpis huchamanta pampachasqa kaspa Jesucristo yawarninnejta chanta wakin kuti t'ukurispa ah Señor gracias. Ah, Señor huchay pampachasqaña. Ari kunan noqa llimphu kani. Ah, Señor kunan qan noqapi llank'ayta atinki. Ari chay hatun hatunmanta noqanchis. Así Jesucristo huchasninta ñak'arichisqa kasqanta aswanpis mana yachankichis imatataq ruwan chay wañuy noqanchispaq chayta Jesucristo wañun hucha qankuna niqta chanta aswanpis ashkha runas supaypa pantayninta huchayuqraq kani ahinata parlanku kay Biblia tiyapuwan chay mana ahinatachu parlashan Jesús huchasninchisnata ñak'arichisqa kaspa chanta nin huchasninchisnata llimphuchasqa kaspa nin ari cheqa kankichis ah kunan santos nishan ari mana kanchu astawan waj hatun kusikuy chaymanta ari mana kay allin cheqan kajta risunman chay mana kay palabra parlarejtin ari menos kawsaymanta kanman chanta Jesucristo yawarninta huchamanta pampachasqa kaspa kay palabrata parlaspa mana nima kaspa astawanpis ari palabrata sawa noqa predicanaypaq chanta predicaspa ari waranqa kutista Jesucristo yanapaspa. Ari Tata Dios llank'an noqanchisnejta noqanchispaj. Ari chanta ñak'ariykuna k'ati unqusqa kashajtiykichis. Ari chanta ari tukuy sunquykichis ah servicio evangeliota predicas kay palabrata ari kusikuspa chay mana parlayllawan nikuy atikunchu kusikuy kaspa ari chantapis tukuy suyakuyniyuq kaspa ari suqta chunka watasta noqa huchamanta pampachasqa kaspa kay Bibliapis ari kawsayta haywaspa kusikuyta. Ari suyanoqapis kay chay tukuyta qankuna rikunaykichista ari qankunapis kawsaychis Señornejta Señor Jesucristopaq evangelionta parlaspa ajinamanta Señor llank'anqa qankunapaqpis. Ari chay ancha hatunmanta noqanchis llank'anis noqanchispaq astawanpis Jesucristo noqanchispaq llank'anan picha aswan yachayniyuq ari aswan yachayniyuqmanta hap'ikunqa. Ari Jesucristo ñawpaqenpi kawsaychis. Ari chanta tiempo kajtin ari qankuna kawsaykichis ñawpa kawsaykichista qhawariychis chanta Jesucristo kawsayninchista salvasqayki salvasusqaykismanta chanta kusikuy tarinkichis. Ari pitaq qankunamanta kanaq hucha chawpipiri ari willawaychis willaychis Jesús llimphuchasqanta huchasniykichista cruzpi ajinamanta Tata Dios kusikunqa. Ari noqapis suyani ajina kawsanaykichista gracias.